viavy le re longany be ya za niany zay mba misy afatrafatrela andeha alefa amin'ny Dimitri miabaka lalina angataka vonjy or zay e lavitry noho antsika samy comédien zegny le tsika nameziko anao tamin'ny raha io fa tsy azonao anao boka tamin'izigny efa nitomoagny raha tokony nataonao boka anao olo comédien anao takatra problème be magnanintsy ataontsika hely i problème be tokony nataonao raha nampimoe io laby mimoe zay andre jiaby miaraka ny degany tsy zegny anao fa nitomoagny karaha tsy olo comédien zala ka takatra raha manigna andro hafa mofra ataova raha mampimoe io laby mimoe anao midegany princesse, ah non tu princesse, tu princesse, ah non tu princesse, tu princesse.